Jika anak Anda mengalami flu, batuk, pilek, begini cara melakukan terapinya, dan ini bisa Anda kerjakan di rumah Anda sendiri. Kita melakukan terapinya menggunakan jari tangan kanan seperti ini dan tangan kiri. Areanya kita akan fokus di area punggung, pinjam punggungnya adalah ya, kita akan fokus di area punggung seperti ini. Ya, kita akan fokus kalau untuk flu kita akan fokus di area paru, paru kanan dan area paru kiri ya. Nah, cara melakukan terapinya, ini ada tulang belikat, Anda tekan ya, tempel tekan lalu digetarkan. Gerakannya seperti ini, kiri kanan ya. Bukan bulat-bulat atau atas bawah, kiri kanan. Tujuan kita menekan seperti ini supaya kita bisa membenturkan. Tujuan kita membenturkan supaya terjadi penguraian sumbatan, terjadi penguraian slam, sehingga persoalan flu bisa teratasi dengan cara yang alami. Ini untuk anak-anak. Begitu juga untuk bayi, Anda bisa lakukan dengan menggunakan satu jari seperti ini, ya, dengan gerakan senyamannya. Ya, dibenturkan ke tulang sebelah sini, Anda benturkan juga ke tulang sebelah kanannya atau tulang tengahnya seperti itu. Ya, begitu juga di area sebelah kiri. Anda tempel, Anda tekan, lalu Anda getarkan. Gerakannya seperti ini, kiri kanan. Bagi sahabat Topung yang menonton video ini, Anda tidak usah khawatir, ini jenis terapi yang insya Allah aman, mudah dipelajari dan minim resiko. Seperti itu. Lakukan terapi ini 20 menit, 30 menit, lebih sering lebih bagus, agar sumbatannya lebih cepat terurai, slamnya lebih cepat terurai, sehingga persoalan flu, batuk, pilek pada anak atau bayi Anda bisa teratasi dengan cara yang alami. Bagi Anda yang ingin sehat secara alami, pastikan Anda rutin melakukan terapi totok punggung.